Bon tardi tur hende presente. Bon bini na e rueda di prensa djawe tardi di señora Alcalá Waley. Mi ta pidi tur hende pa por fabor pone e telefòn ariba vibrate òf riba silent. Nos ta habri e parti di e kuminsamentu akinan. Mi ta pasa palabra pa señora Alcalá Waley. Awe nos ta tuma e trata e tópikonan di organisashon di Karnaval 2018 i selebrashon di 10 di òktober, konmemorashon 10 di òktober 2010. Señora Alcalá Waley ta na su banda links señora Herta Parabirsen i e otro banda señora Lisette Sambo Belder. Señora? Danki Corinne, un bon tardi na tur medionan di komunikashon presente. Pa mi tin un honor pa mi por komuniká awe tardi ku boso i ku pueblo un biaha mas. E promé tema ta regardá Karnaval 2018 i pa lokual ta trata e asuntu di Karnaval tin algun aspekto hopi importante pa nos komuniká i trese dilanti. Un di e proménan ta ku gobièrnu despues di su reunion di ayera mahinta kaminda a tene e servisio, e trayekto ku a kana pa por a yega na laga nos bisa un organisashon responsabel pa Karnaval 2018, a tuma e desishon na un dado momento ku Karnaval 2018 ta wòrdu otorgá na Juni Aniceto di Jack o JAG. Anto kaminda ku nan en prinsipio ta bai organisá òf ta responsabel pa organisashon di e Karnaval di 2018. Tambe Minister a ta tuma e desishon ku ta sigui ku señor Juni Aniceto pa 2019, pero esei ta kondishoná. Esta ku ta evaluá Karnaval 2018 promé, anto despues ku esei tin un resultado positivo e ora ei ta kontinuá ku e organisashon. Gobièrnu su empeño ta pa no tur aña keda kambia grupo ku ta organisá Karnaval, pero yega na un stabilidat kaminda nos por organisá Karnaval den mas pas i union. Pa lokual ta trata e grupo aki, nos tin ku bisa ku e eskoho a kai riba e grupo di Juni Aniceto pa dos motibu. E promé motibu ta ku nan a kumpli ku e eksigensianan den e destaho públiko ku tabatin, pasobra manera nos tur sa e aña ku nan nos kana un otro trayekto kaminda ku ta tin destaho públiko, anto nan a kumpli ku tur esei. Anto na di dos lugá nos tin ku bisa ku nan ta esun ku a duna e oferta mas ekonómiko. Anto e gobièrnu a base di e proposishon di e ministerio nos a bai di akuerdo ku esei. Ta bon pa ami menshoná tambe aserka ku ta hopi importante pa organisashonnan ku gobièrnu ta traha kuné tin un bon relashon ku gobièrnu. Den e kuadro aki e grupo di Juni Aniceto tambe tin hopi bon relashon ku e servisio. Esei tambe ta importante pa ora ku bo ke logra metanan komo gobièrnu bo tin bon relashon. Si no bo tin ku inbertí muchu tempu den buska un relashon sano promé ku bo por kontinuá. Anto esaki ta aspektonan ku ta hopi importante na momento ku bo ta hasi trabounan. Ademas di esei nos por bisa tambe ku e grupo di Juni Aniceto tin hopi bon komunikashon ku AGKK pero tambe ku e grupo di Karnaval di Bandabou pasobra e organisashonnan aki kada un ta instrumental pa garantisá un bon organisashon di karnaval pa Kòrsou. Den e reunion di ayera di ministernan tambe nos a hasi un petishon na e ministerio, mi ministerio, e servisio di kultura i deporte pa bini ku un vishon pa ku karnaval. Pasobra awor aki nan karnaval ta wòrdu organisá tur aña pero no tin un vishon konkreto pa lokual ta trata karnaval di futuro di Kòrsou. Nos tur sa ku nos ta yegando selebrashon di 50 aña di karnaval, pero sin ku nos tin un vishon stipulá i i laga nos bisa akordá dor di gobièrnu. Anto esei nos ta trahando riba dje, lokual si nos por bisa ta tin diferente dokumentashon poné pero no tin nada akordá. Dus e ora ei naturalmente lokual tin kaba por wòrdu usá komo input, pero e vishon mes nos ta bai desaroyá desaroyá esaki anto ku a por bini ku un laga nos bisa maneho fiho pa garantisá ku karnaval den futuro ta bai mas i mihó anto kaminda tur hende sa e direkshon tambe ku nos ta bai. Tin dos aspekto mas ku mi ke para ketu un ratu na e parti di karnaval. Un di nan ta e asina yamá precariorechten. Manera nos tur sa e parti di precario tambe ta un aspekto hopi importante, e lokual ku nos ta duna na kavels. Anto esaki ta un trayekto ku ya kaba ta wòrdu a wòrdu prepará tambe. Mi tin ku bisa ke ta den pipeline, si ta bon otro siman òf aki dos siman nos ta bai tuma desishon tambe riba dje pa for di delantá e ora ei henter komunidat tin klaridat. di e trabounan ku nos ta bai hasi, pasobra esaki tambe nos ta bai duna mas i mihó informashon riba dje pa lokual ta trata e prekario. Un último punto ku mi por bisa pa lokual ta trata karnaval, nos no ta bai kambia e ruta di karnaval. E ruta di karnaval ta keda mesun kos ku e aña aki. Lokual si nos ta bai hasi ta, nos ta bai hasi un inspekshon profundo di e ruta. Pa esaki ta importante pa menshoná ku nos ta lanta un tim multidisiplinario, anto mi ta pidi Lisette pa yuda mi si mi no menshoná nan tur bon, ku ta OECS, ku ta VVRP, ku ta GMN, anto meo. Klasa? Sí. Ke ben un grupo multidisiplinario ku ta bai hasi e análisis di henter e ruta pa nos garantisá ku kada hende kaminda ku nan para durante di e ruta tin un márgen di siguridat. Anto esei pa nos ta hopi importante e parti di siguridat di nos siudadanonan tambe. Pasobra ora ku bo ta bai un fiesta asina kinan i bo ta bai gosa, bo ta bai festehá, bo mester sa sigur ku e gobièrnu ku ta, laga nos bisa, stipulá un ruta, ta kumpli tambe ku e eksigensianan di siguridat pa su siudadanonan. Así pa nos ta hopi importante. Anto esaki e idea ta ku pa desèmber en todo kaso nos ta kla ku tur kos, pasobra nos tur sa ku karnaval ta hopi trempan e aña kinan, karnaval di mucha ya ta kuater di febrüari, karnaval di hende grandi di diesun di febrüari, dus ta manera yanüari habri de fakto eigenlik e temporada di karnaval tambe a hasi su apertura. Ke beni nos ta trahando hopi duro riba e trayektonan aki i nos ta spera ku kaminda ta nesesario i kaminda tin e nesesidat nos ta duna informashon. Nos ke pidi komunidat tambe ku si tin aspektonan ku komunidat ta haña ku nos no a tene kuenta kuné pa tuma kontakto ku nos. Nos ta dispuesto pa traha riba tur e aspektonan ku ta importante pa nos garantisá un karnaval den pas i union. I bisando esaki, naturalmente, pa ami, mi por pasa e palabra un ratu over pa Lisette. Lisette e ora ei tabata na kabes di e trayekto pa e destaho públiko. Ora ei Lisette tambe por duna un elaborashon riba dje, pasobra e ta disponé di e detayenan. Corine Blom. Danki señora Minister. Señora Lisette Samuvelder, Director di Sector di Cultura y Deporte, palabra ta na bo. Bon bon tardi na medionan di prensa tambe. Nos tin ku bisa ku e aña pa promé bia nos a logra di tene un destaho. Nos tende hopi laga bisa e parti di komunidat ku tabata bisa ku ta tarda ta tarda esaki ta tin su motibunan tambe. Nos a tin ku haña klaridat riba un oferta ku a keda otorgá na inisio di e aña aki. Pasobra si tabatin un desishon riba dje e ora nos lo no por a hasi un destaho. Na momento ku nos haña esei nos a kuminsá e trayekto aki ta manera minister a bisa tambe ku nos ta ban hasiel pa 2 aña. So nos tambe ta konsiente ku ta importante pa komunidat sa na tempu ta ken ta esun ku ta organisá e karnaval. Pues nos a yega asina leu, nos tin 3 luna pa bai manera nos sa nos di sektor di kultura i deporte lo sostené e proseso aki huntu ku e fundashon di Juni Aniceta i grupo pa asina nos tur por gosa di un karnaval eksitoso. Nos lo bai inisiá mes ora ku e stakeholders vergadering nan manera nos ta yama nan pa asina tur hende ta riba e mesun liña, tur hende sa kiko nan tin ku hasi i repartí e tareanan entre e diferente ministerionan i diferente organisashonnan ku tin ku karga responsabilidat manera tur aña ya nos a bin ta hasi, pues esaki tambe muy pronto lo kuminsá. Dus pueblo di Kòrsou keda pendiente pa mas detaye di boso karnaval. Nos lo bai duna tur di nos parti pa esaki ta eksitoso. Danki señora Lisette Sambo-Velder. Minister, nos ta pasa pa e siguiente tema ku ta selebrashon konmemorashon 10 di òktober 2017. Danki Corinne. Pa lokual ta trata e konmemorashon di 10 di òktober, gobièrnu di Kòrsou a tuma e desishon, manera ya bo sa kaba, pa denominá e dia aki komo dia di outonomia di Kòrsou, pasobra e ta remarká òf e ta na nos bisa duna un mas mihó kontenido di kiko ta e dia aki su kontenido. Anto mi tin ku bisa ya kaba manera bo sa tur sa den yüni nos a tuma e desishon ku ta bai konmemorá e fecha aki anto tin diferente akshon òf aktividat den e kuadro aki. Mi tin ku bisa for di awor akinan te ku dies di òktober tin un konkurso pa skolnan anto promé ku mi sigui kesei mi tin ku bisa esaki ta un trayekto ku ta wòrdu kaná dor di e Ministerio di Asuntunan General huntu ku e Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. Esei ta nifiká ku nos Minister Presidente tambe òf e Minister di Asuntunan General tambe lo mester ta presente. Mi ke deskulp'é i mi tin ku bisa mesora ku mi ta represent'é tambe pasobra den e kalidat di nan nos bisa vervanger ami ta esun ku ta represent'é. Dus e ora bei deze Bosan sa ku tin dos minister representá den unu aki, den un persona. Pa mi sigui, dus e ora di awor ki nan te ku dies di òktober nos tin e trayekto ta kana pa lokual ta trata e skolnan kaminda nos ke bai enbolbí e hóbennan tambe den e proseso i e trayekto di un Kòrsou den desaroyo. Kaminda nos a yega awor aki nan e status outónomo. Ta importante pa nos tur sa kiko e status outónomo ta nifiká, pasobra nos ta mira ku tin hopi konfushon i hopi hende ta kere ku ya kaba for di 1954 Kòrsou tin su outonomia. Kòrsou no a haña outonomia na 1954, Antias a haña outonomia. Kòrsou a haña su outonomia riba dies di òktober i nos ta un komunidat den desaroyo, dus e ora ei nos ke eduká i forma nos komunidat. A base di dokumentashon, anto mi ta kere a laga señora Herta un bes aki nan elaborá riba e trayekto ku ta kanando riba e aspekto di nos hóbennan. Banda di esei, riba nuebe di òktober anochi lo ta bai tin un seshon masha interesante mes. Esei mi ta laga Lisette Velder elaborá riba dje. Riba dies di òktober mainta nos ta bai tin un servisio interreligioso òf alabansa, manera ku tin e masha bunita mes. Anto pa despues di einan durante dia nos hasi bishita na diferente bario pasobra gobièrnu su punto di salida ta irespekto e status konstitushonal di bo pais, esei ku palabra fásil ta nifiká Sea ku bo ta un pais independiente, sea bo ta un pais outónomo, sea bo ta un pais kolonisá, sea bo ta den un federashon, kual sea e status ku bo pais ta den, importante ta pa bo hendenan por biba bon ku otro, importante ta pa famianan por biba bon ku otro, importante ta pa barionan por biba bon ku otro, importante ta pa Kòrsou por biba mas i mihó den union. Anto, bisando esei, ora ku nos ta biba den union, nos por yuda mundu tambe biba den mas union. Dus, esei ta nos empeño, anto esei ta pone tambe ku nos ta bai hasi diferente bishita den barionan, esaki Lisa ta elaborá riba dje. Anto, pa mas anochi, manera nos tur sa, e premio Bully van Leeuwen ta wòrdu otorgá kada dos aña riba dies di òktober. Riba su fecha natalisio, anto e ora ei riba esaki tambe ta bai tin un kambio fundamental, anto esaki tambe mi ta duna e honor na Lisette pa e elaborá riba dje dor ku nan a trasa na duru riba e trayekto aki. Bisando esaki ora mi ta kere duna palabra bèk na Corin pa Corin pasa palabra pa Herta pa bai di e kaminda di awor aki ku e hóbennan. Danki señora Minister. Mi ta pasa palabra pa señora Herta Parabiersing. Señora Herta Parabiersing ta colaborador di Minister. E ta traha den gabinete di Minister y e ta encarga cu e parti di un tiki dje celebracion y e dia di autonomia. Señora Herta. Sí, bon tardi. Sí, pa ku e hóbennan nos a pensa, gobièrnu a pensa pa inkluí nan tambe den e selebrashon di outonomia, asina ku nos ta kuminsá for di hóben pa bai hende grandi pa nan tambe haña e nifikashon i sinti ta kiko ke men outonomia. Pa ku esei nos tin un konkurso pa hóbennan entre dies pa diesocho aña. E konkurso ta enserá ku nan por entregá sea un pintura òf un obra skibí, na hulandes nan ta yama opstel. Òf tambe nan por traha un presentashon di PowerPoint òf un video ku animashon. Esei nan tin ku entreg'é serka nos, anto na Bon Bini Business Center òf nan por hasié digital via owcs punto communicatie at gobierno punto cw. Anto einanan nos tin un jury ku lo saka e ora ei ken kua ta e ganador. E ganador, e premio lo ta un tablet Samsung. Pa mi bin bek riba e konkurso nos a hinka e postersnan na tur skol. Dus tur skol a haña un poster asin'aki anto ku e hóbennan por mira. Ta kiko ta e reglanan? Pasobra nos tin regla tambe di partisipashon, eseinan tambe prensa ta haña nan i e muchanan por lesa nan. I e importansia tambe dje konkurso aki ta ku e ta inkluí e mayornan tambe. Pues e ora ei, pasobra no ta un kos ku e muchanan ta bai hasi na skol, ta un kos ku nan ta hasi huntu, anto na kas, anto e mayornan por yuda nan. Anto guia nan dor riba ta haña e aporte di e mayornan ku e muchanan tambe ku pa engrandesé e proyekto i pa kana yega na un Kòrsou mas ku por desaroyá su máksimo potensial. Ku esakinan mi ta keda terminá. Danki señora Herta. Na mes momento mi ta pasa palabra pa minister. Sí, danki Corin. Mi ta mira ku minister su kolaborador, minister president su kolaborador tambe t'ei, mi no sa ke tambe kier hiba palabra. No? E ta oke? Oke, bon. Danki señora minister. Mi ta pasa palabra pa señora Lisette Sambo-Velder p'e papia riba e parti dia nuebe di oktober anochi, dia dies di oktober den bario. I duna nos mas informashon dje relashoná ku eseinan. Lisette? Sí, promé ku mi bai riba nuebe i dies lo mi kier a añadí ku riba www.gobierno.cw nos tin tambe e lesbrief kaminda nos mayornan i nos hóbennan por saka e informashon nesesario pa nan elaborá riba nan produkto ku nan lo presentá, manera nos kolega Herta a bisa, sea e ta un opstel, sea e ta un obra digital o pintura, e manera ku bo ke ekspresá bo mes den e forma ku bo ke ekspresá bo mes pa ekspresá outonomia di Kòrsou, buska e lesbrief riba e website di gobièrnu, asina ei bo por haña e informashon. Tambe. www.gobierno.cw Tambe nos a print algun y nos a tin nos hendenan awe activamente partiendo tur e lesbriefnan aki na scolnan tambe. Pues sea nos ta usa e via digital o na scol tambe esaki ta obtenibel. Pues hobennan di entre dies pa diesocho aña. Nan por traha tres den grupo tambe of individualmente. Pues dal bai ban expresa ta kico pa abo autonomia ta nifica. Cu esey mi kier a pasa e ora ey pa e parti di dia nuebe anochi nos hunto manera minister a bisa cu AZ, Algemene Zaken, nos coleganan di Algemene Zaken, a elaborá riba un tema masha masha bunita mes, nos mes ta haña ku nos por duna kontenido na dje. E tema aki pa e Dia di Outonomia ta Huntu na Kaminda, Kòrsou, ban realisá nos máksimo potensial. E Huntu na Kaminda Ta elaborá riba e parti ku nos minister a indiká ku ta e historia di e outonomia te ku awor. I Kòrsou ban realisá nos máksimo potensial ta duna un bista pa futuro. Pues nos ta na kaminda un pueblo a traha ku su kompetensianan ku e tin, ku su talentonan ku e tin, pa asina ei desaroyá nos outonomia te kaminda e ta i nos tin ku ban wak awor ta kiko nos tin i kon nos por sigui desaroyá pasobra nos no ta tur. hende ta haña chèns manera na skol bo ta haña ku un mucha ta haña un vier lugá e e tin te e sifra dies pa bai pero e no ta desaroyá su máksimo potensial. Esei ta djis un ehèmpel chikitu pero asina bo tin diferente área di maneho ku no ta keda desaroyá a lo máksimo, nos ta bisa na ingles to the max. I riba dia nuebe nos ta ban dediká un krónika pa asina ei e komunidat haña mira e historia, pues esaki ta bini den forma di un video. Nos lo usa e plataforma di Fortplein pa asina ei nos selebrá for di dia nuebe i kulminá Dia dies. Pues, nos ta aki, kaminda nos ta akinan, bo ta haña e gobièrnu, bo ta haña e sede di e gobièrnu plus e parti di gobernadó, esei ta forma e gobièrnu di Kòrsou i aki riba pueblo ta keda invitá pa bin tende e krónika di e di nos outonomia. Despues di djei lo nos tin un. Keynote speaker ku lo bai duna mas detaye na e krónika i diferente hende ku lo elaborá, diferente hóben ku lo elaborá riba diferente perspektiva riba kiko nan ta haña ta importante pa Kòrsou dediká atenshon na dje pa asina ei nos por sigui realisá nos máksimo potensial. I despues di esei nos lo tin un téknika ku nos ta yama World Café. World Café ta ku kada tópiko, si nos ta nos ta dediká atenshon na enseñansa, nos ta dediká atenshon na ekonomia, na edukashon, etcetera, kada tópiko ta bin riba un mesa i pueblo di Kòrsou tambe por duna nan partisipashon na kiko nos ta haña importante pa desaroyá nos máksimo potensial. I asina ei huntu nos ta yega na un vishon pa Kòrsou. Lokual tambe lo tin ta pintamentu, dus bo ta haña diferente pintor na momentu ku nan ta tende e personanan ta ekspresá nan vishonnan pa desaroyo di e máksimo potensial, un pintura ro keda realisá simultáneamente. I nos a invitá un rapper, mi sa ku mi ten'é komo sorpresa, ten'é komo sorpresa, pa asina ei nos inbolbí nos hóbennan tambe, pasobra esaki lo bai bira un freestyle na final di e anochi aki, pa asina ei e elaborá un rap pa Kòrsou. Ku ta karga di e mesun tópiko huntu na kaminda Kòrsou ban realisá nos máksimo potensial. Despues di djei, manera Minister a bisa, nos ta djamars mehinta, dia dies, nos lo tin nos servisio interreligioso. Akinan kada religion lo duna un elaborashon i nos lo tin kanto di diferente kor. Nos Ama pone sinku kor huntu i asina e lo bira un servisio bunita pa nos reflehá i yama danki pa e pais ku nos ta. Despues di esaki nos tin e bishita na e diferente barionan. Gobièrnu di Kòrsou lo kuminsá ku e bishita na Willy Brothers, despues lo bai Seru di Papaya, despues nos lo pasa pa Bonam i despues nos lo pasa pa Montaña. E esensia di esaki manera minister a indiká ta pa pa nos pone atenshon na e balornan di famia pasobra na famia kaminda famia ta inisiá akinan bo ta kuminsá ku edifikashon di bo komunidat. Kada famia ta núkleo di nos komunidat. Einan e edukashon ta kuminsá, e samen zijn, anto biba bon ku bisiña tambe ta e tópiko ku lo keda enforsá na esaki pasobra kada famia lo invitá su bon bisiñanan pa huntu selebrá e Dia di Outonomia. Despues di esaki anochi nos lo tin e entrega di e Premio Bully van Leeuwen. E aña aki e tópiko lo ta Journalistiek. Pues nos ta bai wak un kandidato ku tin diferente elementonan. ku laga bisa ta fuerte riba e parti aki. Nos tin un lista di kriteria, e mester a elaborá riba su programa, sea ta 15 aña òf mas. Pa menshoná algun tópiko mas, e mester ta, laga bisa, di un aspekto ku e ta edifiká e komunidat, eduká e komunidat, i asina tin diferente kriterianan mas ku e komishon a pone riba papel. Nos a tene kuenta ku e Code di Bordeaux tambe ku lo ku ta trata e kompetensianan i e balornan ku medio di komunikashon mester tene na mes na dje. Tur esakinan nos ta pone riba mesa pa asina e por skohe un bon kandidato pa otorgá e premio. Nos tin algun kaba. Awe lo nos komishon lo kulminá e bisa presentashon i e konseho ku nos lo presentá na nos gobièrnu, na nos minister, pa asina ei dia 10 nos tin e fiesta i e modelo riba journalistiek pa presentá na nos komunidat. I nos ke invitá henter komunidat pa asina ei bin selebrá huntu ku nos tantu dia 9 i kulminá esaki ku e entrega di Bully van Leeuwen riba dia 10 anochi na mesun lokalidat akinan. Pues tur kos lo sosodé serka nos gobièrnu akinan na Fòrti. Ku eksepshon di bario. Ku eksepshon di bario, so nos no por hala nan bin akinan. Danki. Danki, señora Lisette Samufelder. Na mes momento mi ke kòrda tur hende presente komo pregunta ta bini ku gobièrnu a dekretá dia 10 di òktober komo dia di outonomia di Kòrsou, anto komo un dia liber ofisial. Pa pasa palabra pa minister. Si, danki, Corinne. Mi tin ku bisa ku en berdat gobièrnu a dekretá 10 di òktober komo dia liber. Anto tambe nos a pone den dekreto ku ta un dia liber di komersio tambe. Esaki mi tin ku bisa ku nos a pone enfátikamente den dekreto di kon pasobra ku hopi bia ku ta haña ku komersio ta desrespetá dia festivo. Den kaso aki nos a pone den dekreto tambe ku mester respetá e dia aki komo dia liber, un dia pa konmemorá. Anto importante pasá nos sa tambe i nos ta konsiente komo gobièrnu tambe ku bo no por pone tur trabou plat, tin trabounan ku mester sigui, pero trabounan komersial, puramente komersial, no por sigui e dia ei. Naturalmente, si bo puntra mi un hospital, por ehèmpel, horeca, nos ta tene kuenta ku esakinan, pero otro entidatnan nos ta hasi e petishon pa nan tur keda será pa respetá e hendenan su dia liber tambe. Naturalmente, nos tur sa tambe ku na momento ku un hende haña enkargo ku e tòg e tin ku kumpli ku labor e dia ei, tin kondishonnan ku tin ku kumpli kuné tambe, pasobra esei tambe nos yega en hopi reklamo riba dje ku trahadónan tin ku traha, pero e kondishonnan pa paga overtime òf pa paga riba dia festivo diferente bia no ta kumpli kuné. Entonces tambe nos a pidi pa kumpli kuné debidamente. Danki. Eu mi por bisa, en berdat nos ta huntu na kaminda, anto nos tin ku realisá nos máksimo potensial. Danki, minister. Nos ta pasa over pa e parti di pregunta. Kada persona tin oportunidat pa hasi dos pregunta. Despues nos ta pasa over na di dos parti, kaminda tin oportunidat pa hasi un pregunta. Ok, bon tardi. Mi promé pregunta ta, kiko ta e meta di karnaval? E meta di karnaval eigenlijk di nos konsepto ta un meta di un fiesta festivo, un fiesta ku bo ta trese kreatividat. Naturalmente, e prinsipio di karnaval ta mas tantu pa e trayekto di, ja, na e ku ta konektá ku e parti religioso i tin ainda diferente entidat na Kòrsou ta wak komo parti religioso, promé ku un temporada di ousteridat, un temporada ku nan ta yama temporada di kuaresma, kaminda de facto bo ta bai riba un low profile, kaminda bo ta bai reflehá, reflekshoná riba bo bida, riba bo hasi, riba bo komportashon, riba tur loke tin di aber kuné. Esei no ta nifiká ku pa definishon na momento ku ta karnaval bo ta laga los. Manera nada no tin, laga nos bisa ku bo no tin rem, manera nan ta bisa na hulandes, pasobra nos durante añanan karnaval a haña un otro dimenshon kaminda ku nos ke ekspresá unu e union, kaminda ku nos ke ekspresá e parti soshal, kaminda ku nos ke ekspresá tambe e parti di kreatividat mas tantu posibel, anto kaminda huntu nos ta eigenlik selebrá un fiesta nashonal. Esei ta e konsepto ku nos tin awor akinan di karnaval. Ok, ora mi pregunta ta e siguiente, Mi ta splika un kos promé ku mi hasi pregunta mes. Si bo puntra ami, karnaval di Kòrsou no por krese di paden mas, ke men bo no por saka hopi hende mas fo'i nan kas bini, sea partisipá den grupo, den kanta kaminda, etsetera. E kantidat ku nos a alkansá ei nos a supas'é mas, segun ami. Ta kòrda na aña 2009, 2010, 2011, nos a forma un grupo di hende, nos a bai Surinam traha un tim ku ta transmití e Karnaval di Kòrsou. E efekto tabata ta ku na 2009, 2010, 2011 un kresementu enorme di interes di Surinam pa Kòrsou. Nos no a broma, nos no a hasi nada, pero nos a traha konsekuentemente riba esei ku un grupo di hende, ku men Stichting Unie, mi ta kòrda, nos Fundashon Bario pa Bario, anto ku un tim di televishon i radio. E kos a surti efekto ku e interes pa Kòrsou a subi masha grandi mes, pasobra nos a vigilá, nos a analisá kon e koe a kana. Na un dado momentu na 2011 a bin resultá ku A bin pidi sèn pa transmití nos di e kos ku nos a hasié boluntariamente, nos a stòp. Pero mi mi ta nos tabata sigur ku e kos a surti efekto pa, por ehèmpel, North Sea Jazz. Pasobra lokual nos tabata hasi ta nos ta transmití no solamente karnaval, pero playanan di Kòrsou, partinan atraktivo, etsetera, den koperashon ku Toeristen Bureau a koperá ku nos bastante mes. Awor mi pregunta ta esaki, mi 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 pregunta ta, nos ta konsiente ku a yega un momento ku bo tin ku traha ku karnaval di paden bai pafó, di e forma ku bo ta trese aki pasobra pa bo por haña plaka ta lora den komunidat aki, bo no por keda mek paden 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 so. Di un manera of otro bo tin ku bai buska mek pa bai pafó. Manera mi a duna ehèmpel di Suriname ei, anto ta Suriname so por ta tin, mi ta kere Suriname ta un potensial, Hulanda ta un potensial, Santo Domingo no ta potensial. Ke mi pregunta konkreto ta, tin un for, a yega pensa riba kon nos por hasi ku karnaval ta bira mas atraktivo di pafó bin paden, òf ke men di manera nos a traha di pafó bai, di paden bai pafó pa haña hende di pafó bini? Mi tin cu bisa cu nos no a discuti internamente den Raad van Ministers riba esaki, pero locual si mi por bisa ta cu den e Conseho di Minister ayera a haci un peticion explicitamente na e servicio pa nos bini cu un vision nobo pa Carnaval. Anto esaki e servicio ta traha riba dje, pero mi ke duna palabra na Lisette Velder un rato pasobra por ta internamente ya caba e servicio a cuminsa na nos bisa discuti pero e no ta un laga nos bisa posicion ainda di di gobierno pasobra ta ayera gobierno a haci e peticion concreto na e servicio pa traha riba un vision nobo y mi ta kere ke parti cu señor Rafael ta trece dilanti ta un parti cu sigur ta bale la pena di berdad pa nos tene cuenta cune. Pasobra den e nan nos bisa ideanan ku nos tabata diskutí en bèrdat a a elaborá djis un ratu riba e karakter internashonal ku nos karnaval mester tin. Lisa? Danki Minister. Na aña 2016 nos a kuminsá ya kaba traha un tim interministerial pa ku karnaval. Pasobra bo ta mira ku tin diferente aspekto, no ta e parti kultural so, Bo tin e parti di ekonomia, bo tin e parti turístiko, bo tin e parti di siguridat, etsetera. Pues bo tin diferente aspekto ku ta keda enfatisá ora bo ta selebrá karnaval. I den e parti kaminda meneer Rafaela ta trese dilanti e parti di pone bo karnaval riba un plataforma internashonal, esaki tambe ta keda diskutí den e grupo ei. Pues A instalá e grupo aki, solamente nos tin ku yega na e proposishon pa gobièrnu keda aprobá i asina ei e ta bira e vishon ku Kòrsou ta karga. Pasobra nos ta bai elaborá e tópiko aki naturalmente huntu ku tur stakeholders. I di dos kos ku mi por bisa ta ku ya tin inisiativanan kaba ku. a surgi durante aña kaminda bo ta haña tambe e parti di drone den e segun mi ta despues di Palu Blanku bai ariba einan nos tin un drone anualmente dus via prekario nan ta haña e permitnan nesesario pa keda instalá pero e n'e momento ei tin diferente laga bisa nashonalidat i diferente idioma ta keda transmití. Dus nos karnaval ta keda transmití na diferente idioma ya kaba riba internet kaminda laga bisa turistanan òf hendenan den eksterior por tuma nota di e produkto, haña interes i tambe pa bini bin join nos kultura akinan. Pues ya kaba nos por bisa ku tin e proseso kanando for di inisiativanan ku tin den nos komunidat pa internashonalisá nos karnaval. Bon tardi, señor. Señora, mi tin gana di sa kuantu plaka gobièrnu ta brinka den karnaval. Esaki tambe ta un aspekto ku a wòrdu papiá ayera i mi tin ku bisa ku ta hopi importante pa enfatisá ku gobièrnu ta hinka hopi miónes den karnaval. Awor akinan pa e lokual ta trata e grupo di señor Aniceto D. Jack, esei ta 350 mil, pero nos tin ku kòrda tambe ku Toeristenbureau tambe ta kumpra su produkto. Seka organisashon di karnaval ku tambe tin un suma. Banda di esei gobièrnu tin hopi otro servisio i instansia ta hinka den e asuntu di karnaval, polis na overtime, djis pa mi menshoná un ehèmpel, brandweer na overtime, djis pa mi menshoná otro ehèmpel. Si nos kohe por ehèmpel parti di GMN, esnan ku ta hasi kòntròl kuantu hende ta kobra overtime pa nan por hasi trabounan preparatorio. Si bo wak e trabounan, por ehèmpel di inspekshon di ruta ku tin ku bai tuma lugá, bo wak por ehèmpel e trabou di komo tin men atrobe prekario ku tin ku tuma lugá. Kòrda bon, tur esakinan ta gastunan adishonal pa gobièrnu i lokual ta sali na e benefisio di prekario ta bai pa AGKK en ta bin bek den lachi di gobièrnu. Ke men tur eseinan gobièrnu ta duna bek. Ke men di ta bon pa bisa ku durante di e nan nos bisa e enkuentro ayera tardi den Konseho di Minister, Konseho di Minister a pidi e servisio tambe pa duna na un dado momento un bista total na kiko ta e gastunan. Anke ta proyekshon, e gastunan total ku gobièrnu ta gasta na karnaval, pasobra bo ta duna un suma dirèkt na un organisashon, pero banda di esei abo komo gobièrnu mes tambe ta invertí sumanan kuantioso pa por hasi e organisashon di karnaval posibel i di un forma ku ku tin siguridat. Anto ta hopi importante tambe pa enfoká den esaki. Ku banda di e gastunan pa gobièrnu den su totalidat e proyekshon ku gobièrnu a pidi, gobièrnu a pidi mesora tambe pa hasi un proyekshon makroekonómiko kiko e totalidat di karnaval ta kosta. Dikon? Pasobra kada un grupo di karnaval tambe ta hasi un invershon kuantioso pa e por partisipá na e karnaval. Ke men di einan ya bo ta mira kaba ku e gastunan pa un di totalidat di un karnaval Ta hopi plaka. Na Kòrsou no tin un organisashon ku por bisa awor akinan kuantu e ta kosta nos. Anto nos a bisa nos ta na rumbo pa selebrá sinkuenta aña di karnaval i nos tin ku bai profeshonalisá. Ta p'esei komo gobièrnu tambe nos a bisa nos ta bini ku un vishon pero nos ta kuantifiká tambe. Anto riba e rumbo ei nos ta awor akinan. Ta bai tin kòntròl riba e plaka ei pasobra 350 mil florin no ta yega, señora. No, 350 mil, depende ki trabou bo ke hasi, e no ta yega. Anto e ora e pregunta ta, kiko si nos ke hasi, anto kiko nos no ke hasi. Nos ke inverti por ehèmpel sumanan den karnaval di mucha, nos ke inverti por ehèmpel den tienerparade, nos ke inverti por ehèmpel òf duna kontribushon Na e marchanan grandi pa esnan ku no por hasié nan mes, nos ke ta parti di tur e konkursonan di mesnan, nos ke ta parti di, por ehèmpel, e festivalnan di tumba ku ta bai wòrdu tené, nos ke ta parti, ke men esei ta eskohonan ku tin ku wòrdu hasí, anto a base di esei bo por bisa ku un suma ta yega. òf un suma no ta yega. Anto e ora ei den ehekushon nos ta duna honor na e servisio mes pa laga nos bisa komo ta bisa interkambiá i negoshá pa bisa kiko si ta tuma lugá, kiko no ta tuma lugá i laga nos no lubidá na diferente di e aktividatnan aki no tin gastu so, tin entrada tambe. Ke men di ta kosnan ku bo tin ku pone den balansa i wak kon i kuantu i kon nos ta hasi ele. E, pero e control pasobra den pasado señora ta tin hopi gerommel. Mi tin ku bisa, na mi kontest'é tòg, pasobra e e e ta un punto hopi bálido. Mi tin ku bisa ku te awe nos servisio ta sintá ku herensianan di gastunan ku ainda no a wòrdu pagá, anto kaminda hendenan akuerdo a wòrdu perhudiká i te ku awe despues di ocho luna, shete luna, fi 2014 ainda no a haña pago. Ke men di hopi hende a wòrdu perhudiká. Ke men e lokual ku señor Cuales a trese dilanti, úniko kos ku nos por hasi komo gobièrnu ta konfirmá ku den asuntu di karnaval hopi hende a wòrdu perhudiká, anto ku den asuntu di karnaval tambe hopi bia e responsabilidat di e organisashon a laga hopi di deseá. Ta p'esei nos a skohe tambe pa un rumbo nobo i ta p'esei tambe nos a bisa ku despues di Karnaval di 2018 ta bai evaluá wak kon e organisashon a hasi su trabou, anto wak kon responsabel e tabata. Pasobra hamas por ta asina ku bo ta organisá un karnaval ku tur kos a bai bon, anto bo debe mitar di e hendenan ku a yuda bo pa bo a realisá un bon karnaval. Mi por añadí algu? Ta asina ta ku ora bo haña e supsidio di gobièrnu e ta un supsidio. Naturalmente bo ta liber pa bai buska riba revisa merkado privá e parti ku bo por duna na nos yama e balor agregá. Pero no por ta asina nunka ku bo tin a haña un budget anto riba bo mes bo ta bai surpasá e budget, anto despues bo ta bin bisa e minister, e gobièrnu, bo sa mi a surpasá e budget anto bo tin ku paga. Semper bai si tin un, laga bisa un reto, e organisashon ta keda yamá pa bin bèk pa diskutí e reto pa wak, manera minister a bisa, nos ta negoshá i pone e prioridatnan. Pero muchu bia nos ta haña ku organisashonnan ta keda, laga bisa, operá den un forma outónomo, aunke nos ta outónomo den Reino, pero nan ta hasi el riba nan mes. Ora so ora ora bo ta papia di sèn ku gobièrnu, ku komunidat tin ku saka, bo mester tòg negoshá i deliberá esaki. Esaki no a sosodé sufisiente i ta p'esei e herensia. Pero awor aki nos tur ta un tiki mas sabí i nos ta pidi tambe na esun laga bisa ku a hañ'el e aña aki pa kada bes ku tin un reto bin bèk i pa kada produkto nos ta fiha un montante. Esaki ta e negosashonnan ku e sektor di kultura i deporte ta hiba. E énfasis ta kai riba e muchanan, e tienernan, pasobra nos mes sa ku hende grandinan mes ta paga nan laga bisa parti pa nan por partisipá. Mi ta bolbe ripití pasobra esaki ta hopi importante, manera tin un reto e organisadó mester bin bèk na mesa ku e ministerio di nos minister pa asina ei determiná, adelantá kiko ta bai hasi promé ku hinka e kurpa den e debe anto ku nos no por sali afó. Hopi importante. Ok, ami tin e pregunta riba e ruta. So di un banda bisa ku no ta bai kambia e ruta di karnaval, pero di otro banda si ta bai tin un inspekshon profundo ku un team multidisciplinario lo tin ku hasi. Por dado caso cu e conclusion di e team aki ta cu tin varios lugar na e ruta, cual nos por sali dje punto di bista cu nan lo topa, cu ta forma un peliger. No ta mucho, laga nos bisa, por ta prematuro pa indica e aspecto aki, e punto di e ruta, mirando cu ya no tin un conclusion ainda di ki e estado di seguridad ta? Durante e ultimo añanan Carnaval a pasa e mesun ruta. Anto nos no ta mira motibu na e momento aki pa hasi un kambio den e ruta. Lokual si nos sa ta ku tabata tin diferente, na nos bisa, puntonan importante di atenshon na e ruta, anto durante e puntonan di durante di e karnaval, lokual a hasi ta a duna señal, a pone blokada pa evitá ku e hendenan ta hasi uso di lugánan ku ta, laga nos bisa, peligroso. Naturalmente, bo tin un aspekto importante, si tin hende ku no ta skucha, si tin hende ku no ta tende, si tin hende ku apesar ku gobièrnu duna direkshon kiko ta mas mihó pa nan mes, anto nan no ke tende, anto algu pasa nan, esei ta nan responsabilidat. Dispensá mi un korte vraag. Punto di atenshon, minister por definí pa mi kiko ta punto di atenshon? Un edifisio ku tin stort, instortgevaar, un kiko ta punto di atenshon ku Sí, punto di atenshon, en bèrdat, mayoria bia ta edifisio, pero no nesesariamente ta edifisio so. Ora ku ta hasi inspekshon di ruta, ta wak tambe e, laga nos bisa, e kaya ku bo tin ku pasa den dje. Pasobra si e kaya tin buraku, bo ta kibra bo pia. Ke men di e ta bai pa e rut, e ta bai pa e ruta. Ke men di e kaminda mes, e infrastruktura ta bai pa e randnan di asera, ta bai pa e edifisionan na lado, ta bai pa e nos bisa instanshanan ku por hasi ruido durante di karnaval wanneer nos ta konta den otra banda e drie drielandenpunt, punt, e drielandenpunt ta anyway tur e puntonan ei ta puntonan ku ta bini. Nos no ta bai pa edifisionan so ku ta riba instortingsgevaar of so, ta bai riba hopi aspekto. Ke men ora mi por konkluí ku e desishon ta keda ku e ruta keda no opstante kiko e rapòrt aki lo saka, anto ku e manera ku ta zet af eigenlijk e puntonan di atenshon aki, ku otro palabra awe nos por haña un garantia komo komunidat di minister ku nada no ta bai pasa ku niun hende manera nos konosé den pasado. Mi no por bisa ku nada no ta bai pasa, semper tur kos E pasa. seguridat ta garantisá? E siguridat, nos ta hasi nos máksimo posibel pa e ta mas altu posibel, pero nos hamas por sigurá ku nada no ta bai pasa. Kon por laga? Semper ta kuminsó bo ta buska Gary. Señora, señora mi no tin pregunta, pero un cos si cu ta molestia mi tur aña, mi casa sigur pa dos, tres aña caba e cas di Rodeweg caminda tin a bea. Anto tur aña trobe paradanan tin cu para ora largo pa a bea, e aña aki atrobe carnaval y sehu. Dus no ta un pregunta pero tog pa ora ta cana wak edificionan pa wak algo of si no por haña doñonan pa gobierno mes tuma e gasto di kita e abeanan for di e cas pasobra ta di dos of di tres aña caba carnaval y sehu den Rodeweg chis despues. No, nos, nos, e no ta pregunta, pero nos tin contesta riba dje. Apesar di esey, mi kier a laga Lisette elabora door cu mi ta tin un time out. Lisette? No, e apicultor cu semper ta haña e encargo pa desvia e abeanan, e ta bin riba gasto di gobierno. Dus esey ta señora su pregunta. No, mi sa. Esey mi ta bay añadi. Ora nos lanta e team multidisciplinario aki, nos lo incorpora tambe e punto di atencion ei, manera Minister a bisa. Sí. Ta stroba bosnan di baila. Ok, sí. Ok, bosan por kòrda nos ku ta tin un rueda di prensa di 28 di sèptèmber kaminda minister a primintí ku e kos ta wòrdu atendé den un tim multidisiplinario ke men ta insólito di si pa yanüari ahinda e kos ei bo yanüari nan pone esaki nan en todo kaso promé ke marcha nan pasa pasobra mi tin miedu ku si nos kit'é desèmber yanüari ya nan ta ei bèk. Sí, ta dependé. Será bo pega ke kas un snack tambe. Ok, ke men di nos nos tine nota Anto manera m'a bisa awor i tambe kaba, no ta bai solamente pa edifisionan den mal estado, pero ora ku nos a bisa ku nos ta bai hasi inspekshon total. Ke bini ta bai pa e inspekshon di ruta, ta bai pa inspekshon di asfalt, ku e nan por kana, ta bai pa asera, ta nos ta bai kon hasi e kòntròl pa e safety ta mas haltu posibel. Lokual nos ke pidi ta ku si tin òf si kualke un di bosan di medionan di komunikashon nota ku tin algu riba e ruta ku nos no a tene kuenta kuné òf nos no a menshoná, no basilá. Tuma kontakto ku nos i nos ta traha riba dje pasobra nos hasi nos esfuerso pero ta huntu nos tin ku hasié. Kisas ta bon pa mi menshoná e number di telefòn di e servisio, 461 51 33, 461 51 33, esaki ta e number di telefòn di sektor di kultura i deporte. Ya. Tin pregunta? Sí, mi tin un pregunta pero djis pa djis e eigenlijk mi pregunta ta relashoná ku señor a bisa ku no ta bay kambia ruta, souiso no. Pero un un kos tambe ku sa bini e aña ki e diskushon a wòrdu riba, pero hopi aña ta diskutí riba e e dia di karnaval di despedida ku mester duna e liber òf nò. Ta kos ku señora ta bai atendé for di awor pa eliminá tur duda òf so òf gewoon sa kaba ku e nò ta bai? Mi tin ku bisa ku nos tin dos luna ta atendé, pero ainda no a kaba e haña e konseho final. Ok. Awor un remarke, papiando di remarke awor i ku tin, nos tin un sekshon den boletin ku yama Mi Reportahe, anto por dia nos haña unu di e kas na e huki di e kai di Misa Santa Famia, ora bo sali, mi ta kòrda ku yama e kai, bo logra bai Breda sa e kas na e huki, un kas kolor ros. Eigenlijk e tin murai dilanti pero patras ta bashi bashi, ke men e ta. E ta manera djis e fachada ta wanta anto paden ta blo bashí, ke men e muraya ta gewoon kai, gewoon asina. Nos nos ta pidi e servisio i VVRP pa wak. Paso esei ta kla asina kaba, esei sí ta kai. Sí. Nos nos ta pidi VVRP pa yuda nos wak. Yes, wak esei. I mi tin ku bisa ku esaki ta bai sosode riba termino hopi kòrtiku, dikon paso kada un adaptashon ku tin ku bini ta tuma su tempu, dus nos ta bai hasié rápido. Bon. Ok, mirando ku no tin ningun pregunta mas, mi kere yama kada un di boso anda. Ah, sorry. Sorry, sorry di un ronda mas, sorry, sorry. Pordona mi. Sí, e pregunta mi ward'é pa último pasobra tòg ta importante. E gruponan ku haña sèn di gobièrnu ku no a hasi manera sosodé òf manera palabrá, kiko ta bai hasi ku nan despues? Ke manera ku no por responsabilisá lokual ku a sosodé? Òf manera awor ki tin bon intenshon ta menshoná nòmber di un otro grupo, ta deseá nan tur éksito, pero si kos bai robes, ki ta bai pasa e ora ei? Señor Rafaela, mi ta debe bo e contesta. Mi tin cu haña ainda e conseho di e servicio kico ta sosode. Unico cos mi por bisa ta cu si den e caso aki tambe e bay robes, nos ta sigura e ora ei ku pa 2019 no ta mesun grupo ta hasié. Esei ta úniko kos ku mi por bisa, pero si ta bai tuma medidanan nos bisa di ousteridat, anto kaminda ku ta bai tuma medidanan drástiko, mi tin ku bisa mi no ta kere ni mi servisio por reakshoná riba dje, pasobra esaki ta algu ku ta den Konseho di Minister tin ku deliberá riba dje, ke men di esaki mi ta debe. Señora, hopi hende, manera señora a bisa, herencia di gas, hopi hende keda sin aña nan sen. E asuntu di di placa cu ta worde hinca den carnaval ta un gerommel e cosa ki ta ta den pasado hopi ferfelu pa hopi grupo. Ami ta haña señora cu carnaval mester paga su mes. Gobierno mester nan hinca nada ei den. Ta bayendo den direccion señora nan por prepara e cos por hacié den un aña por hacié den dos aña pero hacié di un forma cu den futuro carnaval ta bedruip su mes. Anto gobierno no tin nada hinka den. Mi ta kere ta depende kon bo ke organisa e fiesta di karnaval. Ku si bo bisa ku gobièrnu no ta kontribuí nada nada. Manera nos tur sa ora karnaval a kuminsá for di prinsipio gobièrnu no tabata tin parti ni arte den dje. Pero na momento ku el haña un karakter kaminda bo ke laga henter un komunidat partisipá, na momento ku bo ke laga muchanan partisipá, na momento ku bo ke laga hóbennan partisipá, anto ku bo ta kuminsá duna un otro dimenshon na e karnaval di kreatividat etsetera, ya e ta haña un otro karakter. Anto den e kuadro ei ta p'esei nos a bisa tambe ku mester bini ku un vishon, kiko nos ke hasi ku karnaval? Unda nos ke bai ku karnaval? Pasobra e ora wak, esei ta determiná na un dado momento kiko ta bira gobièrnu su aporte, anto kon gobièrnu su aporte ta bai bira. Laga nos suponé ku nos ta bisa den futuro karnaval ta bai bira un fiesta eksklusivamente di esnan ku bo pag'é. Nos tur sa e kontesta kaba. Sí, pero e ke mi ke sa e ke men e gastunan ku bo ta paga dirèkt. Pasobra nan nos bisa e gastunan di siguridat, polisial, brandweer, eseinan, eseinan bo ta keda mantené nan. Pasobra bo mester garantisá tòg ora un fiesta ta bai tuma lugá ku komo gobièrnu bo por kria e kondishonnan pa e por tuma lugá. Pero lokual señor Cuales ke men segun ami ta pa bo no tin mester di duna e suma na un organisashon pa organis'é. E ta kuadra? Ken esei? Ken a bisa esei? Pero depende, depende ki bo ta yama self supporting, pasobra e por bira self supporting. Anto si bo bisa bo ke pa, por ehèmpel, hóbennan, muchanan chikitu partisipá, anto e mester bira self-supporting. Si e mayornan tambe ta partisipá den karnaval, e ta nifiká un gastu p'e tata, un gastu p'e mama, gastu pa dos, tres yu. Ke men di, mi ta kere ta bon, ta p'esei tambe nos a pidi nan traha riba un vishon pa nos a ñe, pasobra na mesa akinan nos no ta bai sali for di dje. Ok, mirando cu awor si no tin mas pregunta,